Dame uno. Dame. Dame uno. Papi, te van a desarar. ¿Qué va a pensar ese tipo de ti, Jimena? Uno. ¿Cuándo lo conoces, por favor? Lo acabo de conocer. Lo acabas de conocer. O sea, lo acabas de conocer y no conoces a tu hermano. Deme uno, le digo. ¿Qué tiene de malo? Dame uno, mi amor. Para ti, buen antojo. Dime este, pues. Ya debe enojar. No soy tu hermano. Si me voy a acostar con ese tipo, me voy a acostar Nadie con que él. quiere, dice. Una mami. Por favor, sí, por favor. Mira, yo te